पूरा এইটো भी टूटाই দিয়ে। Hai, rimchaksoa ripengrang, pilakon ia gitalgipa angni video-na. Ia video-an ia Pynthorumkhrah Shillong-o A·chikrangni gilja nok ge·sa dongachim. Ia gilja nokni bosturangko ia antini bako, ia antini somoio chingni Pynthorumkhrah giljani bosturangko saoba uigijagipa manderang dokdake ra·angaha. Ia na·simangna iarangko mesokatenga. Iarang nibo, ia almirarangko nike dokdrakangaha. Ia almirani ning·o giljani bosturang bang·a, jekonde nanggipa documents-rang aro dingtang dingtang bosturang donga. Indiba tangka paisarang dongja iano. Indiba ua cha·ugipa mai mai bostuko ra·e katangachim chinga uko uija. Da·o chinga check ka·kuja. Unigimin aro iarangko niatbo. Ia almirakoba dike dokdrakanga. Ia almirako dokdrakangaha. Unigimin aro iakode dokdrakingjakon. Iakode dokdrakingja. Ia gimikan giljani da·o, iande chinga Pynthorumkhrah Baptist Church-ni giljani bosturang ong·a. Iarang gimikan. Da·o ia almirani ning·oniko mai mai bostuko ra·e katangachim chinga uko name ma·sija. Indiba da·o chinga check ka·kuja, dal·al chinga giljani gita dingtangmancha emergency meeting dongani gimin da·o inono re·bara, unosa chinga da·o ia giljani bosturangko dokdrakarangko nikaramo. Dema aro iarangko niatbo. Iarangkoba nibo, ia almirarangkoba nike dokdrakaha. Ia almiraoba nike bostu chonchongipa bosturang donga. Ia gilja gimikan ching Pynthorumkhrah giljani bosturang ong·a. Dema aro bakgitaba napani aganenga, hai babo nina. Iarangkoba, iakoba dokdrakakon. Hai babo iachi babo, mesoatbo hai. Ian ia office room-chi napgipa ong·achim. Ia hai sepangchini babo. Ia aibakoba nike dokdrakangjok, iako rasota. Ia rasotama maiakama, rasotakon ia. Ia rasotemiko bisong dokdraka. Ia gami ia gita nakamo, hai babo. Ia, ian chingni da·siangimin gita Pynthorumkhrah giljani office nok ong·a. Gilja nokbi ia sepangon, indiba gilja nokchide bisong mamung dakja. Eman next time-ode bagen bisong dokdrakchaigen ineming chinga ia gilja nokni bosturang guest-rangkode ia gilja nokningchi ra·nape donjok. Ian gimikan da·o chinga giljani member ong·eming check ka·engamo. Mai maiko cha·angaha. Mai maiko dakangaha. Ia gimikan Nokgipa Isolko uigijagipa manderang ong·amo. Je mandean uigenchim, dake ia giljani Nokgipa Isolni property mo, Nokgipa Isolna kam ka·gipa ba Nokgipa Isolni property-rang ong·a. Uko Nokgipa Isolko uigipa ong·ode nike cha·ujochim, deba ia mande Nokgipako uijamo, dake bia cha·uangjok. Degemang aro bia ia gitaba napani aganenga. Oi! Iako maiba chibamo? Sabi re ian ma? Ian kong sabi. Ian tu amung ja. Ia napade. Oi, gita sina napamo? Ia gita napana bia, cha·ugipa. Ia gitaba napemang. Chinga ia rongon, chinga maiba donachim. Iara. Chinga ia rongon gas donachim ia. Ia burner marang donga da·oba. Indiba gas-kode chinga ia gilja nokchi ra·nape donjok. Ia gimikan giljani bosturang ong·a. Ia room sagipaniko dokdraka. Ima aro ianoba ia aiba gita naparamo. Napemang ianiko mai mai bostuko ra·angachim chinga uarangko uijajok. Giljani bosturang bang·a. Asolde chingara ong·a. Ia gilja nokora mande dongja. Lekin mande chinga chowkidar dongade donga. Chowkidarko jara chowkidar dongoba ia nokode, ia gilja nokode asolde dongjaro ine sesa noko ong·a. Gilja noko mande donga ong·ode nike ong·jachim. Gilja noko nitomgipa mande dongja, chowkidarba an·tangni nokosa dongaha. Uni a·sel dake dokdake ra·angna man·aha. Ia na·simangna da·o gilja nokrangko mesokatgen. Aro iarang giljani member-rang nienga, ia bagita napa, bagita napachim. Ia gita napama, bagita napama. Ia noksamrang gita napakon ma·sichinga. Bagita napachim chinga ma·sijaenga. Ia hai re·babo ia gita. Iarang gitaba napa gita nikenga, tik dongja. Gita napa ma·sija, indiba main gate gita napa gita nikenga, hai re·babo, main gate-ko mesokatsrangna. Ia main gate gita napa gita nikenga. Ia main gate gita napama napjama, iakode dokdakjakon mo. O, gitasa napamo. O, ia gitasa napana, ia gita, gita, gita. O, ia gita napana, ia gita, ia wall ka·chim chinga pakma dake ia tin-ko tariachim. Unigimin ia gita napa, hai re·babo sepangchi. Ia a·arangan dake pinek piljok, ia, ia, ia. Ia gitan gadoa, ia gita, ia. Ia gita napane, ripengrang. Ia cha·ugipa, ia chingni pakma tarigipa gita. Chinga ia gita maiba tariachim. Ia handla dake tariachim tin-ko. Ia gita napa, bising cha·ugipa. Unigimin ia gita napeming ia gita re·anga, ia gita. Dem ia gilja nokkode dokdakja, hai gilja nokko mesokatna. Ia gilja nok ong·a chingni. Ia main gilja nokkode, gilja nok nokdringchide cha·ugipa napja. Unigimin gilja nokni bostuba mingsakoba ra·angja. Dokdakaba dokdakja, kali ia chingni ia giljani office noksa dokdaka, dokdaka. Ia gimikan giljani member ong·a. Unigimin da·o chinga nangchongmotani meeting-nasa re·bachim. Unosa chinga indakgipa obostarangko nikaha. Iko oprakatbachim iko, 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 iko. Uko, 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 uko. মেইনকোটা পেলাই নাহামা। এইটো আৰু মানে এই পুৰা এইটো भी टूटाই দিয়ে। पूरा এইটো जितना बॉक्स वॉक्स है, पूरा टूटाई। এইটো चोर लोग को एक बार देख लिया ना। এইটো काट दिया। Asolde iarangsai, iarang, iarang, iarang. Main-de iarangsai. Ia ramram jrimma ia maiba. Misnang. इधर अलमारी दिख रहा है, पूरा खत्म हो गया। Iarang, iarang. Ukoba doktrakama? Donga. Donga bostu. Maiba, maiba dakgiparang donga, dongade. Hello? Oi. Bostu mai nokde gualjok. Ia, cha·ujok an·chingni gilja noknikode. Doktrakaha nere, hawe, inon. Hawe. Meeting-ni matchotjok. Ian ikoba ra·anga, ra·angakon. Ianoba bosturang dongjajokde. Ianoba bosturang dongja. Merongkode ra·angja. Maiarang donga, gita aba ma·sijajok, tekajajok. Nagabarang. Ikoda teka chongbra. Tekoba iade kulina man·aia. Tekade, ikode, dade tekaba. Ikode kulija gita nikenga. Kulija gita. Ia, kulia. Ia, din dokchepani. Basakobade iade kuliangai. Iarangko dokchepani knade knaigenchim rima. Ianide re·angaha. Ianikode maiba bostude. Dongenga nakode. Dongengama giljaode? Dongenga. Uchi donisa. 2000ma, 3000 naikoba? 3000 ra·naba. Cha·uba napemingna, daborangko ra·angjane. Ua, unikode indiba man·angja. Achakrangni, iba naprura dakaenga. Iba napanade man·jao, achakrang sing·aigen. Usa kingpak kingpak kingkali donijawa. Biaba ta·rakesa samdegen. Neng·e ripengrang, na·simangna ia gilja nokni obostarangkosa na·simangna mesokataia. Indegimin na·simang sakantian ia angni video-ko nisoanina mitelbea.